Huriani tu hatta marulup-ulup hita dia karangkayan minggu-minggu Paskah nalaho ibatatta tokinari. Jala sada siani imana tagwari minggu judika minggu sadarion juju asa rohita tuadupan ni Jahuba mangido panuturion sanibana mangaluluhon sudi nadong di bagasar rohat tabi manangahape nasoson di bagasar rohado ate-ateta ragam niya kapabayran nasoturut debatado marlulu tuakan na porseya di bana alani ido temani minggutta judika sadarion laus dijauhod do tuhita asa parsidohot tita dina payhutihut rangkaian minggu Paskaon lahu mangulahon uhum dohot hati goran lapatanna sudi zolmana payhutihut rangkaian minggu Paskah panaonon ni Tuhan Yesus ikolam tazom do di bana mangulahon uhum dohot hati koran. Bui metajaha di Yesaya 40 ayat sada namarjuhon luluhom ma'au ali debata. Alai dukkoni hitape naing gabetak kasyulahon uhum dot hati koran di tonga-tonga ninguluta di keluarga di bangsota doh disudi gulmit ni parmuluota. Hobartusido panurirang Hesekelon paingoton bangso Israel dohot akaraja. Asa sudi nasida takas mangulahon uhum dohot hati goran hobartu hasitongan ni debata. Tutu nang pedeba terbuang hati hai bangsa Israel tuha buangan Babel tonggoy sungguli panurang Hesekiel naso jadi pakyomuna partikian habuangan ini gabe sahira naso mapersuadahon hasitongan dohot hati goran ni debata dang boy pakkeon ala nang terbuang tubang Babel gabe dang rikok be mangulahon uhum dohot hati goran. Habunak kadamang dohot dainang memang di pangalaho namasa di tonga-tonga di bangsa Israel hatiha dihobasi palurirang Hesekelon tung macai roasi tutudo pangalaho masa di tonga-tonga nasida. Akaraja mangulahon nasopatut dohok nasuhum gabi dohok ma nang akka bangsoi mernida nabinahan yakka panggonggomi gabi terpengaruh nasida mangulahon nasuhum dohot hasit tongan dibayani dang persea be bangso Israel tuakka praja dohotakka pertugi ainunga dia tong akka hagiduhon nama duda nasida di tonga-tonga ni negara hati hai sahak tu tonga-tonga ni bagas joro ni debata mago maka habersiaon nang tawari songon krisis kepercayaan maradupun akka panggonggomi. Pazak ni negara pe macai tibu dang gok gogo ni bangsoibe manggarar ngagabi tertidus nasida pasahaton pazak ala ni tibuna lubis yan napatut
hobar tu akka hasil na niulana di tonga di ngolu si ganupari. So na biar roh harupani tonga di bangsot tanah perpudion molo pamer luar biasa akka orang-orang pajak di tonga di bangsot ta itu songon na binayak kodo pajak nado seni bayi tong dipakai bana laho pahabicon nadongi HP itu pa gudang rakyat naso cukup si panganon do silumon halai saluhu nai gudang dipakai di pahabis di parmeam-meam akka si papungu pajak di tonga-tonga di bangso di bawah ini mertua do karuas ni huriatta na karejo jaka perpajakan alai tong haposan na si jadi si na so patut mabuat na miliknya alai ko pakyon na lau hadumaun di tonga-tonga di bangso do negara na oposi hamuna kadamang do daina ala ni tiboni pajakon gabedang boy benasida mangula tanona jadi hasil ni tanonai pedang cukup be manggar pajakna di bawah ini dohok matanonai dibuat akaraja dohok parwaso gabedang adong be di batanoni masyarakat HP sada identitas ni bangsa Israel imatano nanilehon ni Jahuba tuaka bangsona di tonga-tonga ni bangsa tape nang di Indonesia apalagi di Danau Toba destinasi wisata internasional Tokinari nang sudi kita mazamot naka tanota akka hahanggita akka saudarata di Toba unang murah-murahu manggadis akka tano ai ido basa-basa ni debatat sa sitong nga tuhita marihiti-hiti tanoi nakalah ninna di hata hebir identitas ni umat Israel adalah tanah. Oleh karena itulah yang Tuhan berikan kepada orang Israel memasuki Kanaan sebetulnya bukan emas, bukan perak, bukan permata, alai tano Kanaan nagu susu dohot situa ni loba. Lebih seni hamwa kadamang do dainang disungguli panurang Hesekil do asa sude perangkat-perangkat pemerintahan Israel mengelola negara sadeng gadengganna maruzahan tuuhum dohot hasitongan ni debata dang boy dipakai akan neraca aka ukuran na palsu laho mangototoi bangso do paribeni bangsona iman do konna naking molota pamana dia 10 iko masa dihamu tibangan nasi tong dohok apang nasi tong dohok poting nasi tong mulota pamana memang akan neraca sudio mulai ayat 10 110 pituon akatuhuan eme do takatulukna do takapoting do lan nasing dang jadi pakeo ni mangototoi neraca ukuran lahu membuat utung sabalga-balgana tuiba alai mangorui na patut sidapoton nyaka ruas ni huria. Melohingoton pitrosongon na suado pengalaman na dong diguari istilah kilo siolo yazar. Tiki mahasiswa hami molo mulak iba sian peranginan lahutu syatar singgah maiba di parapat manuhur mangga. Tinuhur mamanggon 5 kilo pas dungi dilubi masadanari kamu ka persikola asa tabba sadanari Allah ngomuna di dalane wah marulupulo matok todi
ay nung ngalubi di lehon siyan kilo na. Hape sa may betu siatar nitibang mause danggo 5 kilo. O 4 kilo 2 ons. Ima na niguaran kilo sioloy azar. Kilo hobartu kehendak ni tuan na. Nang diatur manang nang dilokot do tikisa da busi ditoro ni tibanganon dang binoto. Tarbarita ro sanga masa tiki do halak barat hebat ya kilo orang Indonesia patuh sama tuannya. Ido masa erget tiki kilo sioloi azar. Alai dung gabe adong sada 2 zolma mabotoi gabe hurang maha perseaon. Kepercayaan ni panuhor tu pertiga-tiga. Ya soi molek ko dituhor gabe dok kema pas denang kilo munong. Ala dong ketidak percaya. Au sendiri pengalaman tiki remaja SMA di Seborong-borong. Hama di lehon dainang tua umabuan saliter kopi tu Seborong-borong. Manang borak maho tu Seborong-borong, alai Seborong-borong kau sekolah SMA. Garis menon sakali ngok kopion 5 SPPM sebulanon. Dohot jajamu. Ditibang me dijauh diukur kaleng 10 liter. Sahak ma tu panuhoran ni kopi gabe moro. Gabe sia liter 2 takar. Alai pas do dibain tiki. Hurang matong uang SPP, ya saya melo DP tu SPP, alai ngah hurang be uang jajan. Jadi suku-suku maroha diri huleng persilat mion. Melo hubawon no tuoma di huta pasti dohonon na perga buco nang libuat todo deba jalai gadis co inon namara inaroha. Alai ni wahabarani hommaon pasahap tonon tuna tua-tuai dungi dibereng ma buhini ba satokin lahu badan na namanon naroh harupani alai dungi mekel ma ibana idok ma ay parroha hokko do tiki literi sungudia bentuk ngai toru manang di bagasan anggoti kitong tang huparrohahon jai hudok ma tang adong huparrohahon. Jaga bedok dainang matiki sahalinari molo menggaris kopi ho bereng ihur ni literi. Lihat pantat liternya ke bawah atau ke atas. Di hari nama ngihut berhak mau setok sahalinari tuaka panuhor toke kopi ho. Huhalung matas pura-pura laho menggadis kopi dohot mangarka. Jadi tiki memang huwereng madong 2 liter nang tukap. Liter na perjulu nang tukapon nak kok matugijang ihur ributi. Iban na hake tukap liter raon ala naung tugijang di banyon. Dia tuki masa bagasan asagabe cembung liter nai tuduru. Dungi hupama anak manusia sadanari. Liter raon. Liter nang cekung masuk tu bagasan. Ngaud do HP mana yang rahakku marupane. Jai molo manuhor kopi tokeon. Liter na ihurna nakok tuduri mai bani mana. Alai molo manggadis kopi do ibana liter na nyatuk tu bagasan literi mai pakai.
nang pe suksuk liter doh kopi, alay nga moru be timbangan na dunggay be cekung tu bagasan. Manang molo manuhori manang nang pe gok situtu di bana bang namoru saotik tahe di bana tu nyon bibir ni literon alay inganan na cembungi tu panga lu bisa takar dibuati kopi na tinehornai. Baru mah waktu si ahai dok ngidai nang muluman menggaris kopi ho parohahon literai di toru. Beha bentuk nga indarupane. Anggoy bagasar rohanian sonom ma perngulunon. Memang mulu martiga-tiga tutui kosongonino ikum marutung. Alay mulu marutung siadalan nama ngototoi. Behado dang lomoni rohani debata. Habunak kadamang do dainang di pasu-pasu ma sudayak ka zolma namar siho di bagasan uhum do hasitongan ni debata. Di bahasa Heber di doko uhum do hati goranon misfat dan sadik, benar dan adil. Sada hasadaun naso tersirang go misfat do sadik, benar dan adil. Tidak ada kebenaran kalau bukan adil. Tidak ada keadilan kalau bukan dilakukan dengan kebenaran. Ikon sada hasadaud do naso tersirang uhum do hasitongan kebenaran dan hukum di hadapan Tuhan. Oleh karena itulah sering orang tua menasehati anaknya, janganlah membenarkan kebiasaan, apalagi kebiasaan yang buruk. Tapi biasakanlah yang benar. Jadi kebe huingok do sada dialuh ni sada panggadis gula do panggadis boras. Toke gulaon horoa nunga tong diorui otik-otik kilo ni gulai di nagida di senaon. Jadi adong ma petani nasohya adong milik nga timbangan atau neraca alai mulai itu hori mana sian tokeon di jual mangsa kilo gula inarupani di salui bana. Dungi gabe dipakai mana mohon healaho menggaris boras naung nigiling dia mena om masa kilo inarahan rupani berarti mulu 10 hari nasai baru 10 kilo. Dungi di garis mana ma boras hasil lina niulanaon tu tokkei asa gabe dapotan he pengibana las marohanat to. Tapi ternyata pernah satu keluarga yang lain mengukur kilonya beras ini. Lalu dia protes kepada tukang tokeon pergabut somang. Ngayo totoy ho hami hape say lengon. Dang sitong ukuran ni kilo ni boras mon. Jadi maile may mana. Ibadai ma buasa huleng tang pason. HP borason huzalo sian pertanian. Jadi apedang hasea pani puro horat petanion. Iba di mana boras na tuau kilona hapedang pas. Ahame dokon petani. Bapak, saya tidak punya timbangan di rumah. Saya tidak punya kilo. Tetapi kalau selama ini kami beli gula dari Bapak 1 kilo, kami menyesuaikan beras itu dengan gula yang Bapak jual. Karena kami percaya Bapak menjual gula itu 1 kilo, benar 1 kilo. Kalau begitu berarti Bapak juga ikut menipu kami selama ini.
Karena saya tidak punya kilo Bapak, saya tidak mengetahui, tetapi saya percaya sama Bapak yang mengatakan setiap satu plastik ini 1 kilo, maka kami pakai ukurannya. Lalu kalau Bapak mengatakan kami menipu, sebetulnya saya hanya mengikuti ukuran gula Bapak 1 kilo per plastik kami pakai untuk menjual beras. Jadi rakmago mak karena masih oto-otoan. Hamuak kada mang doh dainang ipasu-pasu de batama surina hita jaka perkarejuan. Jaka toke di pasu-pasu ulota merlipak gada. Alai di paingok de bataro hita di bagasa tikyon. Janganlah mencari untung dengan neraca yang palsu. Lubi seni sa sitonga leholoni de matado sikak nanak tu hita. Tuk sorongo hea huboto per 3-3 gabe mamora situtu alani kiluna siolo yazari. Zala sabalinga tung sorongo ka per 3-3 dionan di pasar nang neraca hukum na meragam di tengah-tengah di bangsota na gabe marpugus. Melosi tongi bana, ainu nga pasti adong utunga di parade hobartu 3-3. Bapak Ibu sekalian, jauhlah dari kita perilaku yang mempermain-mainkan hukum, kebenaran dan keadilan, baik dalam keseharian hidup, baik dalam pemerintahan, dalam perdagangan dan bisnis, terutama di rumah Tuhan. Yang kita percayai Tuhan hadir di tengah-tengah hidup kita. Janganlah kita saleh di gereja, tapi salah mulai hari Senin sampai Sabtu di tempat kita bekerja. Janganlah kita hanya saleh pada hari Minggu, tetapi salah hari Senin sampai hari Sabtu. Janganlah kita hanya tobat hari Minggu, tapi kumat hari Senin sampai hari Sabtu. Apalagi sebentar lagi kita memasuki Paskah. Kita menerima perjamuan kudus. Betul-betul kita mempersiapkan hati menerima pengampunan dari Tuhan. Molo tapadomu naking tu epistel. Sada hapatarin na mangulahon uhum do hati goran. Unang pis rohata mernida akana mabelu dohot akana pugus. Implementasinya niandang dos akana mabelu nama sahai dohot sonari. Anggo sonari gariada akana mabelu do si pangasahon notton. Lagi? Ay akamat tape mulo gudang duda diwari dei duren duda keren manang janbang tu akainata janda kembang molo gabe ta hanguluhon habalutai alai molo nalonggo tutu sengaja siat tus ni rohana mar pramyapon akaira nama balu doh akana pugos doh nama heu zamot kita dijo dewataro hira takas ikko siulahon uhum dohot hati goran mulai satonga-tonga ni bagasta satonga ni keluarga satonga ni masyarakat ta nang dia kaulota siap hari di dia pehita maringan di pergugui dewata mahita asa manangaha pe ulota garuk marsada-sada toksite dangi uhum doh hasit tongan hita dinganane jala terpasu-pasu mahita di sudi panggulmiton ni mulutta.